Kakinya berantakan. Ini buka jalan, buka jalan. Jangan di jalanan, ya. Jangan di jalanan. Jangan di jalanan. Awas, awas, awas. Awas. Sini dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung dare di atas papan. Yang enak kurang makanin tape. Siapa ini saudari di depan? Ada rombongan pesan laki baru nyampe. Tukang jamu angkene kenceng bang. Bang, dong di pinggir batu. Oh, jadi ada calon besan laki baru datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Enak aja lo kira gua pembantu. Lo main buka-buka pintu aja. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, sikat kawat, sikat besi. Ini rombongan dari mana mau ke mana masuk? Kampung apa namanya, Bang? Kampung Kebon Kelapa, kudu permisi. Oh, jadi pakai permisi sekali, Bang. Jelas, Bang. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Mohon gitu, Bang. Betul. Kalau niat lu baik, tentunya gue terima. Makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah nih rombongan datang kemari, atau apa maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Bener. Bang, ambil korek nyalain pelita. Pelita terang di malam hari. Kalau bukan latar Ponispi yang cantik jelita, kagak nantinya Bang Fandik beserta rombongannya datang kemari. Lantaran siapa? Ponispi yang cakep. Ponispi yang cakep? Iya. Ikan gabut, ikan rawai di Murunde sini masih banyak emangnya. Maksudnya? Bagus lo bertanya. Ponispi di sini ada tiga. Ada tiga. Bro, ada Ispi yang lagi cuci piring umurnya 20 tahun. Bukan. Bukan. Yang masih muda. Yang masih muda. Di belakang masjid ada Nispi. Baru aja lulus SD. Lah PA, yang sekarang jadi pengantin. Namanya, nama bapaknya siapa? Ponispi yang nama babenya. Nah, belum nanya nih. Nah, tanya pengantin siapa? Bang Pandik, mohon maaf. Nama dari perempuan pengantin ini siapa nama babenya? Dengar. Pengantin lo ganteng, orangnya keren, suaranya kecil kayak burung prit. Kencangan lagi, Bang. Gila. Almarhum Haji Sakim. Oh, almarhum Bang Haji Sakim. Iya. Benar di sini, Bang? Iya. Nah, kalau itu emang di sini tempatnya, Bang. Jadi mau masuk nih? Enak aja. Apaan dong? Kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Maksudnya? Hati permaisuri gua di dalam belum berkenan kalau belum syarat buat dirinya. Pakai syarat. Lah iya. Bang, Ah. bikin sabuk dari kulit kelapa, pisang emas mahal harganya. Coba abang sabut minta apa? No, gue beli segerobak emas buat maharnya. Waduh, ini harta gitu. Yang dimasuk sama keluarga di sini bukan harta, Bang. Apa? Kuda lumping dari Tangerang ke Dipin Mate cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping abang biar terang nih, rubuhin dulu kok. Di sini punya palang pintu. Palang pintu? Iya. Bang gimana? Kasih tahu ya namanya palang. Kasih tahu nih, Bang. Iya. Bang, Bang, orang kurus di pohon bambu, orang kurus makanya sawit. Gua punya jurus pantang buat belagu, tapi ini jurus buat melestarikan seni budaya Betawi. Wah, cocok menurut gua. Kasih tahu. Tuh, lo lihat. Oh, jangan banyak-banyak. Cukup terus kan, Be. Iya. Eh, yang begitu juga ada. Ada lo. Perempuan, cakep, mainannya juga bagus. Mana? Nih pengen lihat. Nih, jangan cuma laki dong, perempuan juga bisa. Nih, kasih tunjuk. Main dulu. Awas. Tolong. Cakep. Gua demen. Cakep. Gua demen. Puasa aja. Nah, kayaknya perempuan sini jangan sembarangin. Dia banyak kemampuannya. Oh, banyak kemampuannya. Eh, jangan kaget pala lo. Gua siton masih bisa patahin. Coba. Kenyang. Eh, kasih tunjuk. Lihat kebolehannya. Hah. Tuh. Korbanin. Kok serem juga main wadon daerah sini nih. Udah main bacok-bacok aja. Tuh lihat. Maka jangan macem-macem sama anak perempuan sini. Dikejar kepala lu pecah. Serem juga gua kalau pacaran sama orang sini. Hah? Lo lihat nih. Hebat. Tuh lihat kemampuannya. Hah? Sampai pusing kepala gua. Dikejar. Eh, tadi lo lihat tuh Wadon. Masih ada? Apanya? Masih ada nggak? Tadi lo lihat Wadon. Lihat mana itu tadi emak. Mak, sini mak, lu jangan malu-maluin gua. Malu-maluin gua aja. Ini dari mana ini? Dari jeruk lebu aja. Eh, ini dari Derep Lebu. Oh, ada. Lah, kampung kebun kelapa ada, kasih taunya. Oh, lah. Oh. Jangan ngeliat perempuannya, emang lo doang. Oh. Oh. Tuh, lo lihat. Copot-copot lo punya. Nah. Itu baru kena tendangannya, anginnya doang begini. Ah, kerubutin lo. Ayo. Ini lo lihat tuh. Ayo. Lagi aja gua masih. Anginnya kagak tahan tendangannya. Ke mata di mata gua. Gua kata, jangan mau salah juga yang penting bareng kalau ya kan cuma. Gimana? Apanya? Boleh sih masuk. Eh, lu jangan ngomongin gua ini. Lawan. Lah iya. Mana orangnya? Nih. Menghilang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu apaan? Ayo bang masuk aja lu. Masuk aja lu. Apa lu datang-datang lu assalamualaikum. Apa lagi bang? Eh, Lengkong udah. Ngayu dah. Lah dia belum lu jatuhin. Lah lu yang makan yang belum ini, Bang. Wes, makan mah belakangan. Tar dulu, Bang. Di sini nikahan manggilnya jawara. Iya. Ini foto hijau di bawah. Eh, siapa nama pengantin lo? Hah? Bang Pandik. Iya, Bang Pandik. Bang Pandik curang. Kenapa? Mau jagoan empat. Eh, empatan mana? Dua. Nah, lo gede-gede kan dua. Nah, gua kecil-kecil. Lu kemari datang pagi-pagi bawa rombongan segini banyak mau ngapain? Eh, lu belum tahu? Gua belum tahu. Eh, yang pasti gua pengen dudukin Tuan Raja gua di persalinan. Hei, pelaminan. Pelaminan PA. Pengantin. Emang pengantin lo pengen gunting? Bang, dibayaran cuma gocap. Ah. Pipi gua ini tuh. Eh, lu kalau tampar yang sopan jangan pakai kaki. Tangan. Tangan lu gede amat. Bang, yang pasti gua pengen dudukin Tuan Raja gua di pelaminan. Pelaminan gua bongkar. Gua dudukin gambar. Bang, pada gua gulung. Amat ya? Gue ke ubin. Ubin gua cor. Balik. Mana lu? Pindah lu. Kita lagi. Bang, terpaksa namanya itu gua pilih koyo, maaf. lu. Pintunya gua kunci kamar gua bakar. Pakai oyo-oyo segala lu. Pasti dibakar pasti. Bang, rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Betul. Dengan pengantin bawa balik pulang lu kawinin lu banci. Enak aja pengantin laki ganteng-ganteng mau nukar lagi. Marah, lawan. Gua ongkosin dia pulang 2000. Buset dah. Balik. Eh bang, masak sayur asem di dalam panci. Ah. Udah matang tahu di peti. Benar. Daripada pengantin mulu kawin banci, kita berantem sampai mati. Oh. Amat. Bang, gua bilang sama lu nih hari-hari Minggu banyak orang pergi liburan. Iya. Kalau depan gua jangan coba-coba belagu ntar muka lu gua masukin comberan. Waduh. Bang, terakhir kali gua bilang, Bang, tolong beliin Tuan Raja SMPC hitam. Iya. Buat pergi ke pesta hajatan. Betul. Ini hari gua malas sama namanya berantem. Mending kita jauh dari persahabatan. Nah, des tadi lo ngomong Tadi, iya. Bas, gua. Lu mau berantem? Iya. Merah-merah buah ada lima. Ya. Kalau dimakan enak rasanya. Iya. Lu kalau belakang kudu yang lama biar ada sawerannya. Eh, Mantun ya emang gitu mantun. eh kalau orang kebun kelapa beda. Apaan? Bibir doyan ketimpa alu. Ya. Tuh alu gedenya setetampak. Maksudnya? Yang mau nyawer jangan malu. Sisa kondangan juga nggak apa-apa. Betul. Jangan pengantin lagi ngerokok. Ya. Mau nyawer, ngeluarin duit. Jadi gatel. Ayo, bas, bas. Bocah itu, minggir, minggir, bangun, bangun, Neng, bangun, Neng, Neng, bangun, Neng. Ah, tarik, oh, oh. Itu bukan sayang ini, sayang orang yang Cits, cits. Eh, eh, tuh. Awas. Tuh, tuh, tuh. Tahu bilas. Tuh. Cakep lagi. Itu baru namanya. Gak berani. Coba bikin gimana ini? Itu namanya kosong isi. Tuh. Ini. Kedua tangan. Kalau pinter. Tuh, tuh. Ayo. Eh, tuh, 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 tuh. Nah, tutup. Nah, nih. Lagi. Ini udah 3 hari 3 malam nih nggak makan lu. Oh, kena pukulan lu. Malu nggak masak. Main aja. Eh, Lah, mana lu tanya? Mana lu? apaan gitu? Ada di nyawer. Lemparin aja, lemparin. Lemparin aja, lemparin aja. Lemparin aja, lemparin aja. Cow, cepat. Alhamdulillah, masuk kuliah kalau boleh tambahin lagi lah. Ini 100.000. Sekolah. Kagak sekolah. Kagak sekolah lu. Iya, yang nggak sekolah. Berapa nih? Anak kecil juga tahu berapa, Bang? Nih, no, nih, no. Lah, 100.000. 400. 400 dari mana? Wah, goblok kagak sekolah. Eh, ini 100.000. Ini berapa? 100. Nah, itu berapa? 100. Jadi, Tuh, 100. nah ini 100. jadi ah, lu bego kagak sekolah. Kenapa kamu dia, Bang? Lah, PA lu sawan, aku mah gue yang ganteng aja gua mah. Kalau muka gue lu. Gue di sini. Nah, kalau gua mah di lembarnya mah. Sayang aja datang ke sholat nih. Awas. Buset, pelan-pelan. Pelan nggak pakai pelan-pelan ya. Ini beneran? Beneran. Tuh. Oh. Tuh, awas. Terus. Nah, cakep lu. Jangan mal-malin gua lu. Wes. Apa tuh? Dikasih, dikasih. Lu minta dari sono, dari sini kan. Tadi bilang mau ambil. Minta dari sono. Kalau aku tanya, ah, ini main di mana? Main di daerah Taman Kelapa. Iya. Ah, daerah gua. Lu punya aja. Aku ya. Lu kamu lu dari luar dari dekat kebun kelapa kan? Nah daerah gua. Tapi kan yang nyawa dari Bodoh amat. desa gua. Lah. Gua mandi cepet aja. Penghulu dia datang nih. Belum gua tak menyot lu. Tenang aja Bang. Bang, terusin bang. Terusin. Gua belum sah kalau Sabar dong. Lu tenang aja. Gua masih dendam sama dia. Ya. Cuma di lembar ini mah baru lo. Lu tenang Bang. Mas, Awas. Bacok. Matiin. Ini kan masih ada golok. Nah, lawan. Kok ini tinggal sarung doang? Sundul. Tih. Ya, buruan, dia belum main tuh. Apaan yang belum main? Tenang aja, Nyak. Cia! Belum. Habis ini lu yang pancurin. Terus gue bacok di badan gue nih. Noh, Oh salah. Kawan-kawan, tak dulu. Bes, Awas. Cakep, cakep. Bini Wah. gue lagi hamil goblok. Hamil main. Belum mati. Biarin. Gua yang nerusin. Buset. Bagian lain mau dah gua. Bang, terusin bang. Abang maju dikit dah. Abang maju dikit. Pengantin dari Semarang. Lu suruh di sini dibacok beneran. Lamongan, Lamongan. Jauh. Iya, dia kagak tahu kali. Hah? Iya. Tahu aja lagi nya. Baru gua mau kata. Lu gua ada bengong gua sampai kesini. Sama hijau. Lu mesti di mana lu kemana sih? Oh, bes. Bacok. Bacok. Lagi 5 menit ya. Iya. Ani minta 5 menit. Buah kedongdong babi jakar. Pohon padi buah emas. Iya. Lu gondrong bukannya pendekar kalau mati jarang keramas. Kata begitu. Bener kata lo pohon padi berwarna emas kelapa puan di tan kusir. Maksudnya? Biar katanya gua mah air cemong mandi jarang keramas. Perempuan masih banyak yang naksir. Kata siapa? Ah, yang naksir. Ada yang mau? Tenang aja. Enggak. Emang kenapa di Samsu? Bener. Bukan di Samsu rumah kretek. Iya. Mana ada anak perawan yang nafsu, nah mukanya bau ketek. Asem muka. Pengen bawa muka. Ah, begitu. Hei, ini hari udah ada penghulu di dalam. Ya. Pak penghulu 5 menit, jangan lama-lama. Bukan apa ucapan Ustaz Sindri suruh gue yang turun. Oh gitu, ya. Iya. Apa? Ini hari tahun berapa? Tahun 2023. Tahun 2023. Ya. Tadi boleh anak Betawi pakai kekerasan kita kagak usah. Maksudnya? Lu sekolah? Jelas punya jenazah. Ijazah, Adi. Ijazah. Ah, maksudnya begitu. Lo tahu kuda? Lah, anak kecil tahu yang namanya kuda. Kuda kakinya berapa? 8. 4. 8. 8 dari mana? Coba lu jadi kuda. Waduh, ngerjain gua. Lah gua. Gua dikerjain dia. 8 kalau kuda kakinya. Kuda nih. Coba lu jadi kuda. Nih, kuda kalau gua lihat kakinya dari depan ada berapa? Ada 2. 2. Iya. Gua pindah ke samping kanan. Dari kanan gua lihat kaki kuda ada berapa? 2. Jadi 4. 4. Gua pindah ke belakang tuh kuda kakinya ada berapa? 2. Jadi 6. Gua pindah ke kiri kakinya ada berapa? 2. Jadi 8. Lah kapan itu juga yang Ya kan gua lihat. Lu ngajak tebak-tebakan. Iya. Binatang apa yang keren? Nih, kalau binatang keren, janda kawin dengan binatang kagak ada. Ada. Apaan? Kuda. Kuda keren dari mana? Iya, kemana-mana pakai sepatu kuda. Pakai kacamata kuda. Bener. Kagak ada yang pakai sepatu kuda. Gua nyolotin ke gua lo. Gua? Bener kata Iwan Fals, jangan takut sama serdadu, serdadu sejatinya belati. Maksudnya? Laksana ayam lo jago, kalau jago udah sampai malam. Wah, Duit dulu. Pegangin. Kemarin berantakan punya gue. Udah Terserah gue, terserah. Mau jadi mau pukul. Mau jadi mau kemana? Cek, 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 cek. Aduh, enak. Gue mau aja takut di sini. Nenek tolong nenek. Nenek tolong nek. Kenapa itu? Kenapa? Apa lu? Lah, kalau dia tiduran, dia tiduran. Ini mataku. Jadi, cukup kasih. Orang lu mata gua colok. Nih, Hah? nih, gua tabok nih. Eh? Habis nih. Ayo. Gua pecahin nih. Yes. Kuping nih. Dar. Enak ya. Masuk ya. Coba. Buat. Buat. Bagus saya begini Nih, kemarin. tangan gua nih. Tenang bang, jangan bang. Wah. Kira lu ngelemparin kali. Bukan ngelemparin, gua kata tenang. Dulu, oh, udah ada pingsan lu. Kan yang jauh yang dari laki, yang jauh yang dari laki Lamongan, kenapa jadi yang pihak perempuan yang pingsan? Sabar tikus, sabar. Lanjut dulu yuk. Tiduran dong lo. Tiduran dong. Bang, mukanya biasa aja kali, Bang. Ini bukan apa bang bolak ini. Bang, yang buat main yang ini tuh. Model tajam, udah sebego. Ya, kalau kayak tumpul dikasih ke gua. Model yang tajam belum. Kena lo. Patah lo. Aman. Mana goloknya? Tuh, tuh. Ini tuh. Golok apa itu? Tuh didetekin. Golok kecil main. Hei, Lah golok deket-deketin. dasar gendut bego. Eh, Tajam. eh. Eh. Gua kagak lame-lame nih. Dulu di dalam nih sadis. Nah, lu. Gua habisin nih kali. Yo, nih. Wah, bisa. Dulu. Curang lo. Kayak anak STM aja lu main. Mundur. Gua berantem diatur. Suruh mundur. Biarin aja. Di Lemban ini mah. Bang, lebaran aja kalau yang gede-gede 8 jutaan nih, Bang. Abang mau paha, kuping kepala. Tuh, abang ketawa. Bukan tuh abang kayak Asep Irama, kacamatanya hitam. Lah, kagak gua. Bang. Gua kata kayak Asep Irama, kakak. Kayak udah kayak Subro. Sebelum yang baru, Asep Irama orang lama. Ya. Tajam, tajam. Gua di parlo, gua di parlo. Gua di parlo, ya. Gua bilang pok gue lo. Masa kuat jangan ngomongin. Ya kata lu mau bacok gua bilang pok gue, pok. Adik mau bacok gue, lalu dikunciin lu. Jangan juga lu ya, kalau di gua pulang mana? Apa lu? Gimana? Apa ini? Apa udah boleh masuk ke rumah saya? Bang, orang sini punya syarat terakhir, Bang. Apa itu? Zulhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua denger-denger rombongan lu dari Lamongan nih bisa ngaji, coba Bang lagu sikit dibawain. Bang, paling enak gue bikin. Nah.